Meic guayna ta thuanc riu e. Kalumlu 32 tuang 5 khou kumna hy e: Ai rui sa the, akhuay guay ringhpouc khou kalauh puni, kumna nang rui akhuay guay kuaklou the. Asei aniu rui how bammei kheiliak simei khatni ntu nganv thala rui sw kasiloumei hei mpeyna si si the. Ravguangc ta ganv patmei nunc lam khou salou thaymei hei aniu cha sw e. Aniu lam khou thu kalungc zauc gut ta thay mak bam tu cho? Meic kai ta thu lunghlaic khang sa lana, aniu rana aniu lam khou zauc nthuk gut thay makmei hei gay lwn swmei de twna Ravguangc lat rui aniu ta kakhymlou e. Aniu rana aniu ta howna, aniu paap kalauh thay khang Kalumlu 32 rui khaenglou e. Aniu khuay ta thay patna, khuay kalauhmei rui kalingmei lunghlaicmei neihla khatni khuay khou rui ningtha laa tow ngam e. Ravguangc rui kuaklou pary kanmei tei thaymei khou rui guangmei neihlamei tei aniu khou nai pwkhou, paap khou kaliang ryanra bammei nunc khou machun gaymei dam tei nzan pat ngam e. Mi natsiam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tuatlou diu o. Thuanc ku the.